Ngati Google account yanuyo munangoyipanga create koma osayikira recovery phone number kapena recovery email, ndekuti email yanuyo mukuyika pa chiopsezo. Kodi ubwino wa recovery phone number kapena email ndi otani? Ndi ubwino woyamba ndikuti mukayiwala password ya Google account yanuyo, mukapanga forgot password imene yakuti kodi ipite ku recovery email kapena phone number. Ubwino wachiwiri ndikuti imakuthandizirani kuti muziwe wina wake akamayesera kuti alowe ku account kwanuko. Imakutumizirani email kukudziwitsani kuti account yanu ikuyesedwa kuti ilowedwe. Ubwino wachitatu ndikuti umakuthandizirani kuti account yanuyo mukamaza ibwezeresa mwina tingotiza kuti mwina mwake inapangidwa haki. Ndipo ipanga recover umatha kugwiritsa ntchito zinthu ngati zimenezo ngati phone number yo kapena email. Ndi ubwino wa recovery email ndi umenewo. Ndi tapita ndipo mpano ngati simunayikire recovery phone number kapena email kuti muteteze Google account yanu, kuti musazaluze zinthu zofunikira monga ngati phone number, phone number poti amapita ku Google account iko, ma photos, ma videos ndi ma account osiyana-siyana. Ndeta kayikeni, ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni, osayolowa panga 4. Tento naso video study.